Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i gyfrifo arwynebedd unrhyw driongl, fel y tri triongl dyn ni weld ar y sgrin yn awr. Y cam gyntaf ydy dewis un o ochrau'r triongl i fod yn sail i'r triongl. Nawr mi geith y sail fod yn unrhyw un o ochrau'r triongl. Dwi fan hyn ar gyfer y tri triongl yma am ddewis yr ochr lorweddol i fod yn sail i'r triongl. Nesaf, dyn ni angen mesur uchder perpendicular y triongl yn mesur o'r sail. Hynny ydy, os dyn ni'n meddwl amdano y sail y fan hyn fel y tir dyn ni'n sefyll arno, yr uchder perpendicular fyddai taldra y triongl. Nawr, ar gyfer y triongl cyntaf fan hyn, mae hwn yn driongl ongl sgwar, ac felly mae uchder y triongl yn mynd i fod yn hyd un o ochrau'r triongl. Ond dydy hynna ddim bob tro'n wir. Yn y triongl yn y canol, mae'r uchder yn cael ei ddangos gan y saeth goch yma. A gan fod y sail yn llorweddol yn hyn, yr uchder ydy'r pellter vertigol o'r sail i'r pwynt neu'r vertig uchaf. A gyfer y triongl olaf, mwyn gweithio allan yr uchder, mae rhaid ni ymestyn y sail i'r dde fan hyn. Ac yna, dyn ni'n gallu gweld fod yr uchder eto yn bellter vertigol o'r sail wedi cael ei ymestyn i fyny at y vertig uchaf yn fan hyn. Nawr, unwaith ni'n gwybod y sail a'r uchder, mae gennym ni fformiwla pwysig wedyn i gyfrifo arwynebedd y triongl. Dyn ni'n gwneud sail lluosif y uchder, a wedyn dyn ni'n rhannu fy 2, neu os hoffwch chi, dyn ni'n haneri. A gadewch i ni reid ychydig o fesuriadau fewn yn y triongl yma mwyn cael ychydig o enghreifftiau. A gyfer y triongl cyntaf, gadewch i ni alw'r sail yn 5 cm a'r uchder yn 6 cm. Y triongl yn y canol, sail 4 metr, uchder 7 metr, a'r triongl olaf, sail 3 km, uchder 9 km. Nawr, yn dilyn y fformiwla, i gyfrifo arwynebedd y triongl yma, dyn ni angen cychwyn drwy wneud sail lluosif y uchder. Felly yn y triongl cyntaf, mae sail lluosif y uchder yn golygu gwneud 5 lluosif y 6, sydd yn 30. Yn y triongl yn y canol, sail lluosif y uchder yn golygu gwneud 4 lluosif y 7, sydd yn 28. Ac yn yr un olaf fan hyn, 3 lluosif 9 ydy sail lluosif uchder, mae 3 lluosif 9 yn 27. Felly dyna ni wedi gwneud sail lluosif y uchder. Nesaf, mae rhaid ni rannu efo 2 neu haneri. Yn yr achos cyntaf, mae 30 rhannu efo 2 yn 15. Yn yr un canol, mae 28 rhannu efo 2 yn 14. Ac yn y triongl olaf, mae 27 rhannu efo 2 neu hanner 27 yn 13 a hanner. Ond gaf fod yr rhifau yma rwan yn rhifau ar gyfer arwynebedd y triongl, mae rhaid ni gymryd gofal efo'r uned, mae arwynebedd yn cael ei fesur mewn unedau sgwar. A gan fod y mesuriadau yma gyfer y sail a'r uchder mewn centimetr, mae uned yr arwynebedd yn mynd i fod yn centimetr sgwar ar gyfer y triongl cyntaf. Yn yr un canol, mae'r mesuriadau mewn metr, felly mae'r arwynebedd mewn metr sgwar, ac yn y triongl olaf, mae'r mesuriadau mewn kilometr, ac felly mae'r arwynebedd mewn kilometr sgwar. Felly, i grynhoi, i gyfrifo arwynebedd triongl, dyn ni'n darganfod y sail a'r uchder, dyn ni'n llosi nhw, a wedyn dyn ni'n haneri, a wedyn cymryd gofal efo'r uned, gwneud siŵr fod gennym ni uned sgwar yma. Cyfle nawr iddo chi geisio cyfrifo arwynebedd triongla. Mae yna 3 triongl ar y sgrin yn awr. Ceisiwch weithio allan arwynebedd yr rhain, ac yna ar ôl chi weithio allan atebion eich hun, gewch chi gymharu'ch ateb chi hefo'r ateb cywir sydd wedi ymddangos ar y sgrin yn awr. A dyma ni ddarn bonws o'r fideo lle dyn ni am ystyried pam fod gwneud sail lluosif uchder a wedyn rhannu fo 2 yn gweithio i ffeindio arwynebedd unrhyw driongl. Felly, gadewch ni ystyried y triongl yma sydd ar y sgrin, lle dwi wedi dewis yr hyd yma i fod yn sail i'r triongl, a dwi wedi marcio uchder y triongl yn goch. Be dwi'n gwneud wan ydy cymryd copi perffaith o'r triongl, drwy copio hwn i fewn i'r clipffwrdd, ac yna gludo i fewn copi. Mae symud ei fan hyn. Nesaf, dwi am droi y triongl drwy hanner troad, neu 180 gradd, dyna fo, a dwi am symud y triongl i'r lleoliad yma. A drwy wneud hynny, dwi wedi ffurfio paralelogram perffaith. Mae'r ochrau yma yn paralel,
a byddai'r ddwy ochr yma hefyd yn baralel. A dwi'n gwybod beth fyddai arwynebedd unrhyw baralelogram. Y fformiwla ydy sail lluosi fo uchder. Felly byddai lluosi y sail yr uchder yn rhoi yr arwynebedd gwyrdd yma i gyd iddo fi. Ond wedyn, os dwi'n ystyried beth fyddai arwynebedd just y triongl gwreiddiol, sy'n ni angen haneri arwynebedd y paralelogram, oherwydd wedi'r cwbl, mae gennym fi 2 gopi o'r un triongl yma. Ac felly dyna pam mae gwneud sail lluosi fo uchder, ac wedyn haneri, os hoffwch chi gael gwared un o'r triongl yma, yn gweithio i ffeindio arwynebedd unrhyw driongl. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.